Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 8 Avril. Parey labitid, nou konmans bilten avek bann gran tit. Apartir minwi tanto, plizyer mezir pli sever pour kontrol mouvman dimoun i vin an fors an vi COVID-19. Tou dimoun ki pa travay dan servis esansyel pou reste se zot. Stasyon ki teste veikil pou reste ouver pandan sa 21 zour kot i annan restriksyon akoz sa pandemi COVID-19. Bann manm lafors lapolis in ganny plis leksplikasyon avek Attorney Zeneral lo zot rol pour ede restrikte mouvman piblik pandan sa peryod ki pei pe fer fas avek. Lasanble Nasyonal in aprouv merit e prensip Bidze 2020 ki'n amande e ki Minis pour Finans ti prezant devan Lasanble yer. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. Apartir minwi tanto, plizyer mezir pli sever pour kontrol mouvman dimoun i vin an fors an vi COVID-19. Tou dimoun ki pa travay dan servis esansyel pou reste se zot. Laboutik ki pa vann komodite esansyel parey manze pou reste fermen. Pou annan bann pwen kontrol par lapolis. Bann servis esansyel pou kontinyen fonksyonnen, sa i PUC, lopital, airport, servis lamarin, lavyasyon sivil, ladwann, limigrasyon, servis pour sarz e desarz bato, telekominikasyon, servis meteorolozi, servis lapos, servis finansyel, labank, transpor piblik, transportasyon inter-island, koleksyon e dispozisyon salte, servis petrolyer, medya, ladministrasyon distrik e trezor. Lavil Victoria e son zalantour in vreman okipe ozordi avek bokou mouvman, lefet ki apartir demen pou annan restriksyon lo mouvman kot la selman, parey nou dir, bann servis esansyel ki pou an operasyon. Swivan sa lanons par Komisyoner Lasante Piblik yer, piblik in vwar sa nesesite pour fer bann dernyen komisyon ek tranzaksyon avan ki sa peryod i vin an fors tanto minwi. Enn nou lekip ti fer vire dan rezyon lavil ek son zalantour pour vwar en pe sitiasyon. Pour preski dir sa de semenn ki'n pase, lavil Victoria ek son zalantour ti preski dir dezerte, avek sirkilasyon trafik ek mouvman dimoun ki ti vreman rafale. Me depi sa semenn, nou'n vwar en logmantasyon dan lakantite dimoun ki pe sirkile, sirtou apre ki yer Minister Lasante ti anons bann nouvo mezir pli strik an relasyon avek viris COVID-19. Ver 11 er bomaten, sitiasyon dan lari bazar ti koumsa, ondire en Merkredi normal, la ou kapab obzerve ki menm social distancing pa ti pe ganny pratike. I paret mwan nou pa pe swiv lenstriksyon ki ganny donnen. Dimoun i mont lo de trwa marad. Si ou vir la, gete. Si en dimoun la ganny korona, la i annan viris la, nou tou Sesel nou mor. Prezan ler ou dir zot la, dimoun i ta ankoler. Yer i annan en boug in ankoler ek mwan, lager ek mwan la. Akoz mon'n dir li pa bezwen koste ek mon ledo. I ankoler ek mwan. Me selman, napa lot fason pour fer? I annan lot fason pour fer, madanm. Eksplike. Me lot fason ki le fer la, li drwat. Akoz nou pa kapab fer sa? Mwan, ler dimoun i vin kot mwan la, si i pa donn 1 met distans, mon pa vann li mon legim, mwan. I annan i ankoler, i kite, i ale, fair enough. Me selman fodre zot met 1 met distans. Pour en pake zepis, nou kapab touy kanmarad, touy Sesel antye, akoz en pake zepis? Be my dear. Mon ti pe mazin vin pli tar, be mon'n profite ozordi akoz parey i anonse dan press conference yer, ki apartir tanto minwi, i pou annan fermen, alors ki mon'n vin PUC pour mwan pey mon bill. Si ou en dimoun ki pe atantivman swiv bann press conferences ki pe ganny fer, ou pou realize sa ki Minister Lasante pe fer, i pe fer pour lentere lepep. Alors mon krwar dan nou benefis lasante, i enportan, wi, i vreman enportan. I normal ki dimoun i respekte lord ki Departman Lasante pe donnen, reste se zot. Be la nou trouve an vil la, i annan en kantite dimoun, bokou dimoun pe fer zot dernyen shopping, be ki pa bon. Nou bezwen kit sa social distancing, at least. Mon krwar nou ava kapab fer li. Parey zot dir bazar, bazar pou reste ouver, parey zot pe dir. Bazar pe dir pou reste ouver, lockdown, e ki nou pou vann nou bann prodwi. Napa dimoun, deza ozordi ou war tou dimoun pe desann. Dimoun i war kwa i profite, akoz demen mon krwar pa si pou annan dimoun dan bazar. Sa kantite dimoun dan lavil ozordi i osi annan pour fer avek lafet Pak Dimans. De trwa dimoun ki nou'n koz avek, me ki pa'n oule koz devan kamera, in dir ki zot in profit ozordi pour vin fer zot shopping Pak, lafet pli enportan pour bann kretyen lo kalandriye Legliz Katolik. Par kont, si serten ti pe mazin rod provizyon pour stok lakaz, i annan ki ti'n vin fer zot bann dernyen tranzaksyon personnel avan sa 3 semenn kot mouvman pou restrikte. Mon'n vin anmenn mon fanm ki zot in demann tou bann dimoun ki relye avek en biznes parey tourism, parey mwan mon zwe lanmizik, mon annan mon band, mon'n anmenn mon fanm laplikasyon pour ganny asiste akoz parey nou war sa maladi in afekte tou dimoun, e mwan mon pa en leksepsyon. E mon fer sir ki sa fanm i pa retourn kot mwan akoz la pa letan pour, konmsi pour fanm retourn kot ou pour ganny en retar. Bois de Rose kot brans STC ki vann materyo konstriksyon, sa laliny transpor ti donn lendikasyon ki ti annan keksoz pe arive, me ti senpleman manm piblik ki ti'n desann an gran nonm pour aste zot bann materyo. I pa'n dir lockdown, i dir bann keksoz esansyel, nou pou reste ouver. Si se dwa nou nwizans. Ou a get partou, trafik depi bomaten. Non, akoz en pe louvraz nou bezwen fini fer. Se pa en gro louvraz. Me prezan, mwan, mon panse, si i annan en lockdown, ti pou dir dimoun 2 zour, nou pral lockdown 2, 3 zour, me dimoun ti pou la, i ankonbre, ziska bann transpor ki pe al lo zil tou. Pe pran bann dimoun, i ankonbre, zot pe al fermen 2 zer edmi. Lo en not pli pozitiv, menm si serten ki okipe avek zot lokipasyon, me i annan ki konsyan lenportans gard distans avek lezot, parey isi kot Airtel ek Lapos, bann tel aksyon ki kapab sov ou lavi, mon lavi, e ede pour anpes propagasyon COVID-19. Donk, fer ou par par pran ou responsabilite. Stasyon ki teste veikil i dir ki zot pou reste ouver pandan sa 21 zour kot i annan restriksyon akoz sa pandemi COVID-19. Selman dimoun pou bezwen met lapwentman pour teste zot veikil. Responsab sa stasyon in konfirm sa apre ki en kantite drayver in vin teste zot transpor ozordi, an krwayan stasyon pou fermen apartir demen. Depi byen boner bomaten, en kantite transpor ti'n park depi an deor stasyon ki teste transpor Bois de Rose. Bokou sa bann drayver ti krwar ki sa stasyon pou fermen apartir demen akoz sa bann nouvo mezir ki antre an fors. Alors, menm si zot patant pa pe ekspire toudswit, zot in prefere pour vini pour teste zot veikil. Sa kantite drayver in desann, menm si depi le 25 Mars, sa stasyon ti'n anonse ki zot pe servi kliyan selman lo lapwentman. E pour zer sa sitiasyon, responsab sa stasyon in bezwen limit lakantite dimoun ki antre alafwa e zot in teste veikil ki zot patant i ekspire dan bann prosen semenn ki pe vini. Bann ki ekspir pli tar in ganny demande pour met en lapwentman. Ki nou'n war bomaten, nou'n war en lensertitid lo dimoun. Dimoun pa ti pe konpran byen ki pou arive avek zot pandan sa 3 semenn ki ti pou annan sa ki nou ti pe dir en partial kot dimoun pa ti pou ganny drwa sirkile. Dimoun ti pe mazinen pandan sa 3 semenn, mon patant pe fini, ki mon pou fer? Zot pa ti asire, zot pa ti sir. So zot tou in vin la bomaten, ki nou'n fer en gran crowd la kot VTS, kot nou'n sey gete ki mannyer nou'n kapab contain. Me selman mon ti toultan pe kominik ek zot la deor, mon ti fer zot konpran, ti annan gran laliny, mon eksplik dimoun, bann ki zot patant pe fini within sa 3 weeks, silvouple, pa debout dan laliny, call nou, oubyen espere vini, nou a donn zot en randevou, apre zot kapab ale, zot a vin apre pour vin teste loto. En fwa ki mon ti fer sa, ti oke. Tou dimoun ti'n konpran e keksoz ti'n klersi pour nou deor. Ki nou'n sey fer, nou'n sey atenn preski mazorite dimoun. Ziska ler nou loperasyon in fermen. E apartir demen, VTS i ouver li. Kanmenm pandan sa bann mezir ki la, VTS reste ouver, me selman ki nou pou ankouraz dimoun met apwentman. Responsab sa stasyon, Jason Rousteau, i dir ki apartir demen zot pou servi kliyan depi 8 er bomaten ziska midi edmi. Nou ler travay i vin konm sesi. Nou pou ouver 8 er bomaten, nou konmans teste loto. Nou pou teste loto ziska, dizon, dan midi edmi, akoz apre nou pou anmase pour nou kapab fer nou bann account larzan pour kapab al deposit. Me selman nou pou fermen apartir 1 er. Me selman nou dernyen tes, nou pe targete pour nou dernyen tes midi edmi. Nou le fer dimoun konpran pour dir ki si zot pe call, Zot war nou pa pe pran call, se akoz nou quite busy. Nou quite busy, annan kantite dimoun pe vin teste zot loto. Ek sa sitiasyon ki pe arive la, i annan kantite dimoun ki pe vin teste zot loto. Mon krwar i annan en espes panik deor. So nou pe dir dimoun, si zot call, zot war nou pa pe pran telefonn, pa ezite kontinyen call, nou pou pran nou. Kekfwa at that time nou busy, selman apre nou ava pran zot call. Bann manm lafors lapolis in aprann plis lo bann mezir ki zot devret pran avek piblik ki pa pe respekte lord Komisyoner Lasante Piblik pandan sa letan kot pei pe fer fas avek pandemi COVID-19. Zot ti ganny sa bann leksplikasyon avek Attorney Zeneral ek Depite Attorney Zeneral yer kot Sant Konferans Enternasyonal ICCS. Avek lakantite ka COVID-19 ki'n ogmante e bann mezir ki Lotorite Lasante Piblik in pran, lapolis in ranforsi patrol lo semen, dan lavil e osi dan distrik. Sa pour asire ki bann dimoun pa pe groupe e laboutik pe fermen 6h30 aswar dapre lord ki Prezidan e Komisyoner Lasante Piblik in donnen. Sa pou kontinyen pour anpese ki sa viris i propaze. Dan en rankont kot ICCS, bann manm lafors lapolis sorti dan diferan seksyon ti rankontre Attorney Zeneral Frank Ali e son depite David Esparon. Attorney Zeneral Ali i dir ki'n eksplik lapolis kote sours zot pouvwar i sorti e ki fason pour egzers zot pouvwar. Lalwa i donn zot pouvwar pour zot servi nenport ki, me pran okenn mezir neseser pour fer sir ki bann dimoun i comply avek sa bann orders. So, manm piblik osi, zot bezwen comply avek sa. E la mon fer lapel avek manm piblik pour dir nou dan en public health emergency e nou tou nou bezwen pran bann mezir neseser pour nou kapab protez lasante piblik an zeneral. E si nou, nou pa fer li, lapolis pou pran bann mezir ki neseser anba Public Health Infectious Disease Regulation an partikilye, pour li kapab fer sir ki sa bann provizyon, sa bann lord ki Komisyoner Lasante Piblik i fer e i pou kontinyen fer, i ganny respekte e respekte alalet. Lo size bann mezir ki pou pran avek piblik, Msye Ali in fer kler ki zot pa anvi en sitiasyon kot lapolis i azir dan en fason brit. E sa ki mon drive home avek bann zofisye lapolis, se ki nou pa anvi en sitiasyon kot i annan britalite polisyer. Me ozordi, i annan bann lezot mezir ki zot kapab pran. I dwatet bann mezir ki pa go overboard, ki rezonab pour deal avek sa sitiasyon ki nou annan aktyel e pour fer sir ki nou contain sitiasyon. Bann konsern ki manm lafors in leve dan sa rankont i annan pour fer avek korperasyon piblik. E sa pou ganny konsidere dan lamannman Lalwa Lasante Piblik ki annan pour fer avek maladi kontazyez. Mon'n ekout zot, i annan bann serten proposal ki zot in fer sorti. Mon konnen pour dir zot pe ganny bokou difikilte avek bann dimoun ki asanble lo lans. I bann pwen ki mon pou met devan avek Komisyoner Lasante Piblik, avek Minis Lasante, ki Prezidan Larepiblik, evantyelman nou a gete koman nou pou ale dan sa bann letan e zour ki vini. Ler nou'n ekoute, nou'n ganny sa enteraksyon avek AG, kestyon ki nou'n demande, gidans ki'n donn nou, sa i pou fer ki nou louvraz i vin pli fasil. Pli fasil pour nou desarz li, me nou konnen pour dir deor laba difikilte i la avek sa bann pti group dimoun. Me lalwa i la e nou, nou pou swiv sa ki lalwa i dir nou fer. Petet mon ti ava dir bann dimoun deor, letan silvouple i fini la. La nou pe sorti prezan pour nou enplimant, aplik lalwa parey i devret ganny aplike. Opsyon ki nou ganny servi se, parey nou tou nou konnen, nou servi tact and good humour pour dir ek dimoun, ou dan landrwa piblik, ou pe asanble ilegalman, disperse. E si i refize, sa dimoun refize pour fer li, la arestasyon pou vini. Me si vyolans pe antre, kot sa zofisye i santi pour dir la i pe ganny menase, OK? La nou pou bezwen resort to kestyon en pti pe pli serye. OK? Akoz nou osi, sa bann dimoun i bezwen protez zot lavi osi. Lapolis pe demann piblik pour korpere e respekte bann lord Komisyoner Lasante Piblik pour zot prop dibyen. E Sosyete Lakrwa Rouz Sesel in donn lafors lapolis 12 portvwa. Sete Prezidan Sosyete Lakrwa Rouz Sesel, Msye Kisnan Tamatave, ki ti prezant sa bann donasyon avek Kaporal Raymond Dubel, ki osi en volonter Sosyete Lakrwa Rouz Sesel. Sa bann portvwa i servi sirtou dan letan dezas e kriz ki permet lapolis pas diferan mesaz pour piblik a haute voix. E Sosyete Lakrwa Rouz Sesel i dir ki donasyon sa 12 portvwa a itil la ki annan nouvo mezir ki pe vin an fors. Lasanble Nasyonal in aprouv merit e prensip en bidze 2020 ki'n amande e ki Minis pour Finans ti prezant devan Lasanble yer. Sesyon bomaten ti konmans par larepons dirizan lopozisyon, Wavel Ramkalawan. Dan son diskour, dirizan lopozisyon, Wavel Ramkalawan, ti note ki kote LDS in deside ki sitiasyon i grav. Telman grav ki zot pe met sa kestyon prosedir de kote, en kestyon ki ti fer zot sorti dan Lasanble semenn pase. Sa zot a koz lo la en lot zour. Me lo kote bidze li menm, e an partikilye sa levennman ki nesesit anmenn en nouvo bidze, Msye Ramkalawan ti dir ki sa ki Seselwa pe sibir, se konmsi en latizann ki byen anmer ki nou bezwen pran pour kapab reganny nou lasante, e i ti azoute, les lentere nasyonal gid nou refleksyon e nou desizyon. Dan parol sa gran Prezidan Ameriken, John F. Kennedy, mon envit tou Seselwa pour nou pa demande ki nou pei i kapab fer pour nou, me plito kwa ki nou kapab fer pour nou pei dan sa moman difisil. Letan lemonn pe war zis maladi ek lanmor, annou met nou lespri ek nou lafors ansanm pour nou war lavi apre sa kriz. Msye Ramkalawan ti note ki enn bann fraz ki Prezidan Faure pa ti'n devret dir lo sa size, se ki gouvernman pou asir tou lapey sekter prive. Eski sa deklarasyon pou asir lapey sekter prive pa'n al tro lwen? Avan ki en tel deklarasyon ti ganny fer, eski gouvernman in vreman fer en lodit pour regard vre bezwen sekter prive e apartir la pour regarde ki kalite led ki zot bezwen? Petet gouvernman ti a dekouver ki se pa lapey ki zot bezwen ki vreman pli enportan, me en lot lasistans ki ti a vin dan laform en lakonpannyman pour ofer serten fasilite ki pa kout nanryen vreman an term moneter. Sa i serten keksoz ki mon pe tande ozordi. E lo bann mezir ki pe ganny entrodwir, Msye Ramkalawan ti ensiste ki fodre fer sir ki napa labi dan tou sa ki pe pase. La mon anvi fer en lapel avek bann biznes ki annan ase kapital pour silvouple pa vin devan, me pour plito ed pei dan sa moman difisil par fer zot kontribisyon dan zot biznes. Mon vreman apresye pour war ki i annan serten lakonpannyen ki pe fer en kontribisyon, tel ki Cable and Wireless, ki'n annan en bon package internet pour bann zanfan ki pe etidye dan lakour. Lezot i devret osi swiv sa model. E dirizan lopozisyon ti dir ki sa ki pe pase i konsern tou dimoun, pa zis Legzekitif, alors fodre tou dimoun i annan son kontribisyon ladan. Mon remet lanfaz pour dir avek tou Seselwa ki zafer i vreman sal deor. Nou pe al tap dan en vandswet terib. Dan sa sitiasyon, i annan gouvernman, sekter prive ek lepep Seselwa. Mon ensiste ki fodre nou tou nou partisip dan rod sa bon solisyon. Gouvernman pa kapab asize State House e dikte ki pou arive. Sekter prive pa kapab li osi dikte avek gouvernman. Lepep Seselwa pa la zis pour ekoute e swiv lord. Nou tou ansanm, nou annan en parol pour dir. E se letan sa i arive ki nou pou kapab vreman dir ki Sesel i vreman pour nou tou. Ozordi i sa moman pour nou fer sa. De son kote, dirizan zafer gouvernman, Charles De Commarmond, ti koz lo nesesite pour ki i annan linite, in dir san kwa i pou difisil pour pei travers sa peryod difisil. Parey dirizan lopozisyon, Msye De Commarmond ti lev plizyer size ki Minis Finans in aborde dan son prezantasyon. Dirizan zafer gouvernman, Charles De Commarmond, ti li osi koz lo en varyete size konsernan sa kriz ki pei pe travers ladan, rezilta sa pandemi viris korona. Li osi ti rekonnet ki nou pe pas dan en moman ekonomik ki tre difisil. Alors, i donn dekwa rezon pour azir konman imen avek kanmarad e pa profit lo lafebles. E nou profite osi pour lans lapel pour dir avek bann dimoun, bann marsan sirtou, pa bezwen ki zot al double zot bann pri dan laboutik. Sinon, nou ava lans lapel e nou ava kapab demande ki Lasanble la, nou ti ava kontan zot donn sa sipor, nou remet pri kontrol. Sa ki nou le. Petet i annan dimoun ti ava kontan met sa. Mon krwar petet nou bezwen reflesir dan sa direksyon. Me pa bezwen abize. La nou lans lapel ek lotorite. Lotorite bezwen pase gete e pran aksyon. Se la kot dimoun e kot bann lenstans ki pa pe korpere avek desizyon ki pei pe pran, pour zot kapab ganny pini. E mwan, mon krwar, mwan, ler, parski gete, pri petrol in desann. Nou ti krwar pour dir pou annan en lefe lo pri marsandiz. Me non, nou war i monte, double. Mon krwar la, i annan bann egzazerasyon ki bann boutikye pe fer, e mon demann Minis pour demann lotorite pour pase regarde e pran aksyon neseser. Dirizan Zafer Gouvernman ti note ki sa bann mezir ki gouvernman in adopte i bann mezir tanporer, sitiasyon i riske agrave, me i ti rekonnet, parey dirizan lopozisyon, bann biznes prive i bezwen fer fas avek en nouvo realite. Nou ekspekte ki sa sipor tanporer ki pe vini, i a kapab ed bann biznes pour zot aziste zot, pour zot pa kapab pa fer redundancy. Otan ki posib, nou konnen si sitiasyon i vin pli grav, pou annan bann lezot konsekans. Labank Santral in dir nou, dan plizyer meeting ki'n ganny fer, dan press conference ki'n ganny fer. In dir, e nou vwar pour dir, wi, i riske agrave. Wi, i riske arive kot Leta pou napa larzan pour pa siporte. Sa sipor pa kapab kontinyen sa. I zis en keksoz tanporer ki nou pe pran. Apre Dirizan Zafer Gouvernman ti annan sa kestyon ki bokou dimoun pe poze an se moman. Ki pou arive avek bann travayer etranze kot GOP pe al ekspire sa bann mwan ki pe vini? Eski nou pou kapab retourn zot, ek sa la nou ganny nou de Air Seychelles, nou kapab petet fer charter flight, retourn zot dan zot pei, e pour anmenn sa bann travayer kot zot, si bann airport in ouver, si pa ankor ouver, petet diskit avek sa bann pei pour nou kapab konmsi retire. Akoz la, nou pe ede tanporerman, me parey mon dir, apre i pou vin konplike. Pour terminen, Msye De Commarmond ti koz lo linite pour kapab sirmont tou bann lobstak ki nou ladan. Dan sa sitiasyon ki nou ladan, ankor enn fwa, nou bezwen ini konman en pep. Si nou napa sa linite, sa bebet COVID-19 la, i pou detri nou. OK? So, malgre nou diversite, malgre ki nou bezwen, i annan son bout politik dan tou sa bann keksoz, i enportan ki nou converge. Deba pour lezot manm Lasanble pa ti long, zis enn de lo sak kote ki ti koze, e pandan vot lo merit e prensip sa prozedlwa, 27 manm ti vot an faver. E Lasanble Nasyonal pou kontinyen avek son travay demen apartir 9er bomaten. Labank Santral i dir ki zot in enzekte 10 milyon dolar dan marse deviz etranzer pei pour kapab fer fas avek serten demann ki'n akimile ki zot pa ti kapab satisfer sa bann dernyen zour. Gouverner Labank Santral i dir ki sa sonm ki pe sorti dan rezerv deviz etranzer enternasyonal. Gouverner Labank Santral i dir ki avek sa sitiasyon COVID-19 dan lemonn ki pe fer ki touris pa pe vini e deviz etranzer pa pe antre, marse deviz etranzer i bezwen aziste li pour fer sir ki lekonomi i reste stab e rezerv ki annan i kapab dir pour plis letan posib. Manmzel Caroline Abel i dir la ki demann pour deviz pe kontinyen ogmante, bann labank komersyal i bezwen zwe zot rol pour ede redwir konsonmasyon. Avan laparisyon COVID-19, tou ti pe al byen pour Labank Santral. Lekonomi Sesel pour sa lannen 2020 ti paret lo en larout prometan, avek plis ki 2.6 milyon dolar sirplis ki ti'n akimile depi Zanvye ziska Vandredi pase, le 3 Avril, ler ki lendistri tourizm ti ankor pe fer ase byen. An mwayenn, 3 milyon dolar par zour ti pe antre dan sistenm ziska Mardi pase, kot sa ti desann ziska par anba 1 milyon dolar par zour. Malgre sa rediksyon dan kantite deviz ki ti pe antre, demann ti pe reste parey, e sa en mwayenn 2 a 2.5 milyon dolar par zour. Sa diferans ti pe fer en mank deviz dan pei, kot dimoun ki ti pe al rode labank ti pe ganny dir napa oubyen pou espere. I dir se pour sa rezon ki Bord Labank Santral in deside fer en premye lentervansyon pour enzekte 10 milyon dolar dan marse. Sa larzan i sorti dan rezerv enternasyonal pei. Sa approval se pour kouver bann lenportasyon ki'n deza fini antre dan pei. Akoz nou konsyan sa ki i annan en bout in deza ganny peye avan, e la, malerezman, sitiasyon kot nou ete, bann enportater i bezwen pey sa diferans ki reste. So, nou pa kapab kit zot avek zot supplier, konnen pe tenir, e osi bann ki ti'n fini ganny met lo bato, i lo lanmer pour vin Sesel, sa osi nou pe regarde. Manmzel Abel i dir ki lefet ki demann pour deviz in reste o e mwens pe antre dan sistenm, en keksoz i bezwen ganny fer pour fer balanse sitiasyon e ede koup lo konsomasyon. I dir ki an prensip, bann labank komersyal ti'n devret antre pour reaziste to deviz. Nou pa pe dir labank komersyal ogmante. Nou pe dir ek zot, be regarde. Si nou mesaz se redwir konsomasyon, be lekonomi i bezwen aziste, tou dimoun i bezwen aziste. Si ou pou al dan labank pour i reste parey, labank i dir ou pa pe ganny forex. Labank pa kapab dir ou ou pa pou ganny forex. I a dir ou gannyen, me selman ou pri diferan. Sa baze lo ki sa dimoun ki pe vin vann, i pare pour li release son forex, i vini demande, mon ti a kontan tel pri, e ler bann labank pe tann sa, prezan ler zot get lot kote demann, pour zot satisfer sa demann, la zot bezwen serten pri ki pou kapab balans toulede kote. I dir ki avek reazisteman dan to lesanz, pri komodite lo marse e osi lenflasyon pou ogmante dan sa pandemi, i dir son konsomater i devret reprioritiz zot depans e gard li a bann keksoz absoliman neseser. I dir ki lentervansyon deviz etranzer sorti dan rezerv enternasyonal pa pou vin tou lazournen e ki pou servi zis dan bann moman pour pey keksoz de baz, sa i manze, karbiran ek latizann ki priyorite a sa moman. Depi 2008 nou pe akimil sa rezerv. So preske 12 an pour sorti preske napa rezerv pour ariv lo en pozisyon 591 milyon dolar. Lobzektif labank se seye pour anmenn sa resours pli lontan posib. Nou pa pou kapab fini li dan sa 2 prosen mwan. So, i enportan pour nou depas 2020 avek sa rezerv. I pou iresponsab si Labank Santral i fini sa rezerv sa lannen. Manmzel Abel i dir ki napa okenn restriksyon ki pe ganny mete lo kont deviz etranzer personnel bann dimoun dan labank, menm sa i pe demann bann kliyan pour fer tranzaksyon elektronikman olye demann labank biye. Lo kote dimoun ki shop online, i dir dimoun ki pe fer sa la a sa moman osi, i devret revwar sa kalite depans. Si nou pa bezwen fer sa bann keksoz la dan sa letan kot nou dan en sitiasyon difisil, annou pa fer li. Ler keksoz a retourn normal, nou a rekomanse. Be rekomanse osi, mon krwar, dan sa sitiasyon ki nou la osi, nou devret get keksoz globalman. Pour dir, si ti annan serten keksoz ki nou ti pe fer ozordi, ozordi nou pa kapab fer. Eski ler keksoz retourn normal, nou bezwen rekomans li? Eski nou kapab viv san sa keksoz? So, akoz sa i bann keksoz ki, mon krwar nou tou nou devret aprann leson ladan. Ki mannyer, konman en pei, konman endividi, konman biznes, nou vin pli rezilyan. Pour asire ki pei i annan provizyon de baz ek latizann, Air Seychelles pe fer bann vol kargo. En premye vol ti fer Lendi apartir Abu Dhabi pour vin Sesel avek 10 tonn provizyon ki Air Seychelles i dir ti enkli prodwi manze ek provizyon medikal. E yer in annan en dezyenm vol sorti Johannesburg, Sid Afrik, avek 6 tonn provizyon manze ek medikal. Air Seychelles i dir ki apard met kargo dan landrwa labitid lo avyon, zot in osi fer serten sanzman dan kabin pasaze pour ganny plis lespas pour met kargo. Air Seychelles pe osi fer vol kargo Dubai, e si i annan demann dan lezot landrwa kot lafrontyer i ankor ouver. E in fer resorti ki zot pe respekte bann regilasyon Departman Lasante e osi anba gidans Lotorite Lavyasyon Sivil, SCAA. E Minister Finans, Komers, Lenvestisman ek Planifikasyon Ekonomik i dir ki unit permi lenportasyon ek leksportasyon i fermen apartir demen. Sa i anliny avek bann nouvo mezir ki pe vin an fors apartir minwi la aswar. Dimoun ki bezwen sa servis pou bezwen swa fer li atraver en azan oubyen servis e-permit lo internet. Zot osi kapab telefonn 2 72 25 24 pour lasistans. Touzour anliny avek bann mezir akoz sa pandemi COVID-19, Lotorite Lavyasyon Sivil, SCAA, i dir ki i pa pou enpoz bann fre pour lakonpannyen avyon ki fer bann vol komersyal lo nivo enternasyonal isi pour peryod Avril ziska Desanm sa lannen. Me SCAA i fer resorti ki sa pou aplik pour bann operater ki'n fini pey SCAA tou zot fre par le 31 Mars. An plis ki sa, SCAA pe sispann tou peyman lokasyon e peyman lezot fre pour bann operater ki ofer servis oubyen lwe landrwa kot Airport Enternasyonal e osi Airport Praslin. E sa i pou depi mwan prosen, Avril ziska Zen. E la ankor, SCAA in dir ki sa pou aplik pour bann operater ki par le 31 Mars ti'n fini regle zot kont avek SCAA. Sef Egzekitif sa lotorite, Msye Gary Albert, in dir dan en kominike ki sa sipor ki SCAA pe donn sa bann operater ki parey lezot biznes i dan difikilte finansyel akoz sa pandemi COVID-19, ava donn zot en soulazman finansyel e ed zot pour repran biznes enn fwa ki tou loperasyon i retourn normal. E la ki tou travay konstriksyon pe arete anliny avek bann nouvo mezir, Departman Lanplwa i dir ki responsabilite bann kontrakter pour asire ki zot travayer etranze i reste dan zot akomodasyon, ki zot pratik kit sa distans antre zot, parey Departman Lasante i demande. Departman Lanplwa i osi dir ki responsabilite anplwayer pour asire ki tou travayer etranze ki zot anplwaye, pardon, i ganny akse avek provizyon de baz, tel ki manze, tout an respektan lenstriksyon Komisyoner Lasante. Lazans pour Proteksyon Sosyal in dir ki bann carer ki travay anba sa skim swen kot lakour ki sa lazans i administre e ki bezwen vwayaz bann gran distans pour al kot zot landrwa travay, i kapab fer li apartir demen, malgre bann nouvo mezir, akoz tou dimoun konsernen in ganny enformen lo nesesite pour sa bann carer al travay. Laranzman pe fer pour ki tou carer ki bezwen vwayaze pour zot ganny bann dokiman apropriye e zot pou ganny dir kan sa pou pare. Ankor an vi bann nouvo mezir ki pe restrikte mouvman dimoun ki vin an fors minwi la aswar, SPTC i dir ki apartir demen i pou servi sa progranm ler bis ki i servi pour Nwel ek Lannen, e sa ziska nouvo lord. Dimoun i kapab ganny sa progranm ki donn bann ler ki bis pou pase lo sitweb SPTC, www.sptc.sc. Lapolis in konfirmen ki en pti fi 2 an in ganny sertifye mor kot sant lasante Anse Boileau. Touzour dapre lapolis, sa lensidan in ariv kot rezidans sa pti fi Grand Anse Mahé. E lapolis in raport en aksidan ki ti arive ver 4h15 apremidi. Viktim sa aksidan ti en garson 29 an ki ti lo en scooter e i ti tap avek en bis. Sa aksidan ti ariv Bois de Rose dan zanmirant faktori manze zannimo. En fenomenn ki pe pase an se moman, sirtou si ou pe obzerv lalin, se ki lalin i paret pli gro ki labitid. Sa fenomenn i apel pink moon oubyen lalin roz, i ariv enn fwa dan en lannen. Me kontrerman avek son non, lalin i touzour menm kouler, sel diferans se ki i paret pli gro ki labitid. Nou'n koz avek astrononm Jacquina par telefonn e i eksplik nou kote sa non i sorti. Pink moon, i pa aplik pour lapros lalin ki pe arive tanto 10h08. Sa i en fenomenn ki lalin, ler lalin pou kouse demen, 6h27 demen bomaten. Sa i annan pour fer avek latmosfer Later, i act konman en prism, e bann wavelength ki normalman travel bokou pli lwen, i sipoze ganny reflekte ek lalin demen. Sa i pou longest visible wave ki pou ni infrared, ki pou annan sa kouler fluorescent pink, dan sa range pre avek infrared, ki lalin pou reflekte demen, akoz nou konnen demen lalin pe kous apre soley leve. Ozordi nou pou vwar lalin egzakteman 6h53. E plenn lin pou deza fini arive depi 6h35. I pou anviron 17 a 18% pli gro ki son groser normal. Avan termin bilten, annou revwar bann gran tit. Apartir minwi tanto, plizyer mezir pli sever pour kontrol mouvman dimoun i vin an fors an vi COVID-19. Tou dimoun ki pa travay dan servis esansyel pou reste se zot. Stasyon ki teste veikil pou reste ouver pandan sa 21 zour kot i annan restriksyon akoz sa pandemi COVID-19. Bann manm lafors lapolis in ganny plis leksplikasyon avek Attorney Zeneral lo zot rol pour ede restrikte mouvman piblik pandan sa peryod ki pei pe fer fas avek. Lasanble Nasyonal in aprouv merit e prensip Bidze 2020 ki'n amande e ki Minis pour Finans ti prezant devan Lasanble yer. E se avek sa ki nou ariv alafen bilten. Demen i Zedi Sen, e pour sa lokazyon pou annan servis relizye ki pou pase lo SBC 3. 5h pou annan en servis sorti kot Legliz Anglikan, e sa pou swiv par servis Legliz Katolik 7h diswar. Vwala, mersi pour swiv sa bilten e pran swen avek zot lekor e swiv tou bann konsiny ki zot in gannyen avek bann lotorite. Mersi ankor enn fwa pour swiv bilten e bonswar.